الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. أما بعد. Maka apabila hadir hatimu serta Allah Ta'ala, maka ucaplah olehmu qamat setelah itu, maka berniat engkau akan sembahyang, maka hendaklah engkau sertakan niat itu daripada Allah hingga Akbar. Ini nang pembahasan semalam. Andakan niat tu, niat sembahyang tu maandaknya di takbiratul ihram. Nang pemulaan handak masuk sembahyang tu, nang Allahu Akbar. Itu kata huruf-hurufnya tu harus pas, panjang handapnya harus pas, jangan nang handap dipanjangi, nang panjang dihandapi, jangan. Amun nang di bawah tu nyaman panjang jar. Amun nang itu jangan dipapanjangi, bilanya handap, handap aja sudah, rila ikhlas aja sudah panjang handap tuh. Jadi niat itu andakannya Allahu Akbar. Di dalamnya nang itu, nang niat maandaknya kada di lisan, tapi di dalam hati. Sembahyang napa pian handak? Sembahyang zuhur misalnya. Aku salat juhur, atau ada nang memakai kusalatkan, terserah aja jua. Handak memakai aku salat ataupun kusalatkan, terserah, sama aja tuh. Aku salat juhur empat rakaat karena Allah Ta'ala, wajib karena Ta'ala. Misalnya itu isinya nang kaya itu, niat dalam hatinya, tapi maandaknya di antara A sampai bar. Jangan di sebelum ataupun sesudah. Mungkin kebanyakan kita nang balum tahu lah maandak niat tuh pas haratan berdiri. Nah, lalu beniat, kada di situ andakannya. Beniat dalam hati jua aja, cuman maaniatinya tuh kada di takbiratul ihram. Jadi nang bujur itu sembahyang, bila pian handak beniat, rukun qauli, kalau rukun qalbi itu niat. Niat ini maandaknya di Allahu Akbar. Takbiratul ihramnya nang ini banyak syaratnya. Kada boleh diganti lawan nang lain-lain. Jangan bebahasa Banjar, jangan bebahasa apakah, kada boleh. Pokoknya bahasa Arab tu ja. Kalau kita orang Banjar, Allah nang ganal banar misalnya, kada boleh. Atau bila orang Jawa, Allah sing gede kah misalnya, kada boleh. Pokoknya Allahu Akbar. Ka-nya itu jangan dimantulakan. Allahu Akbar. Jangan. Kada gitu. Allahu Akbar. A mukanya jangan dipanjangkan. Allah kada boleh jua. Allahu Akbar. Lamnya bertasydid. Jadi tasydid itu sebuting aja lah. Kada ada tiga, kada ada dua. Allahu Akbar. Ada jua yang memakai kaf tuh, ak, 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 ada jua. Nang mana nang pas aja pian. Ulun sambatakan lah, ini, apa ya? Mana nang bulat ya? Kada ada nang bulat lah. Ini misalnya nang kini, makharijul huruf itu julun. Misal nih huruf qaf. Huruf qaf itu tuh nang dikahandaki bubuhan tajwid tuh, qaf tuh andakannya pas di tangah. Bila pian sudah mendapatakan nang di tangah nih, itu berarti pas tuh di makharijul huruf. Tapi makharijul huruf qaf itu tuh ada ruangnya, misal bulat nang kini. Ketika pian masuk di sampingnya aja, tapi masih sudah masuk di qafnya, itu sudah masuk pian makharijul huruf sebenarnya. Kalaupun misalnya kada sanggup di pusatnya sama sekali, ya di atas pusat sedikit lah, kada apa-apa jua. Asal jangan keluar sama sekali pada tempat hurufnya itu. Nah, pada lingkaran itu, misal huruf so, so itu tuh macam-macam orang menyambat tuh kena. Ada nang pakai model kayak cincin tuh, ada nang model kayak tekesa, macam-macam. Nah, yang penting bilanya sudah kada kawa lagi pian membaiki lidah pian tuh, langsung aja. Yang penting masuk di bulatan suara tadi tuh, walaupun di pinggir pian masuknya, asal masuk. Bagi kita nang sudah pina ilat, takaras sedikit, takaras banyak kah, takaras banyak, lamah sedikit gitu. Nah, tidak ngalih-ngalih lagi. Makanya di dalam Al-Quran itu kan ada aja nang apa, qiraat-qiraat nang shod itu kawa dibaca jadi sin. Nang Fatihah kalau sampai tahun kemarin tuh. Ihdinas siratal mustaqim itu bisa diganti sin, tapi lain qiraatnya. Qiraat kita nih lain nang itu nih bacanya. Tapi bila pian mendangar misalnya selain di Banjarmasin misalnya lah, ada imam membaca pakai sin, jangan pian abut menyalahakan. Wah, itu kada sesuai lawan guru jadi mengajari ulun semalam, misalnya nah kayak itulah, minta rela. Jangan pian, karena qiraat itu ada tujuh. Jadi kira-kira kita nang tahu hanya sebuting qiraat, bila urang nang membaca jadi imam pina dangar salah, jangan menyalahkan dulu. Kalau sidin membaca pakai qiraat lain. Qiraat lain itu banyak aja. Nang apa? Mun kita panjang lah tuh. Maliki yaumiddin. Tuh panjang lah. Ada jua qiraat nang kada panjang. Maliki yaumiddin. Ada jua. Ngalih piannya tujuh qiraat lah. Jadi ada yang sin sho itu dibaca jadi sin. Ihdinas siratal mustaqim. Ada jua yang ulun nang siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ada jua. Siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Ada jua, macam-macam qiraat. Kita ini dipakai orang Kalimantan kalau mungkin seberataan tuh se-Indonesiaan kah, kebanyakan nang dipakai kita tuh qiraat Imam Hafs. Nang rancak kita pakai, nang bacaan kita ada nih qiraat Imam Hafs. Jadi nang itu biasanya makharijul huruf tuh. Niat, andakan niat tadi di Allahu Akbar. Panjangnya Allahnya itu nah. Ada yang memanjangkan kawa sampai enam harakat. Ada jua ulama nang lebih pada enam harakat kada apa-apa. Yang penting pian maandak niat di dalamnya itu. Tapi bila kena pian ni haratan belajar, ada yang begaya. Amun handak umpat begaya, beduduk di sebelah situ ya kalau kayak itu. Oh, di situ aja kah? Tapi di situ pina luang lah. Pina nyaman di situ dudukan di situ. Inggih. Kada apa-apa. Ba anu, amunnya pina menggatil, pina menggatil, ba apa tuh? Apa tuh? Minta nomor WA pang tuh. Nyaman tangah malam kena ba-WA-an gitu nah, kada ngalih kada. Video call. Nya ada nang bagaya kayak itu tuh biasanya. Tikas mana tadi? Kan timbul niat. Nah, niat itu Allahu Akbar. Jangan handak ditambahi, jangan handak dikurangi. Hurufnya pun nang itu aja jua, jangan handak di apa, diulah nang lain. Alif diulah jadi ka ain misalnya. Jangan jua, pokoknya pian catat dulu niat nang dalam hatinya itu, nang sepaling ringkas niat dalam hati. Semalam sudah belajar jua lah. Paling ringkas niat dalam hati itu, aku sholat juhur wajib karena Allah Ta'ala. Wajib karena Allah Ta'ala itu paling ringkas di situ. Nang paling nang bagus nih itu buati rakaatnya jua ulun. Aku sholat juhur empat rakaat wajib karena Allah Ta'ala. Nah gitu. Bilanya pian jadi makmum, kena wajib berniat jadi makmum. Bila si imam kada wajib berniat jadi imam, kecuali ada sholat-sholat nang tertentu. Nah, kena ada empat macam nang wajib imam tu berniat jadi imam. Selain daripada itu, kada apa-apa, kada jadi imam kada apa-apa. Nah, jadi Allahu Akbar, angkat tangan nang ini samakan lawan a-nya. Allah barnya tu kena pas sampai di sini. Jadi sesuaiakan, jangan maangkat di sini, sini barnya jua Allahu Akbar, hanya nang kini. Sah lah sembahyangnya, sah aja, cuman kada sesuai lawan nang dikahandaki, nah kaitu nah, kada sesuai lawan dikahandaki. Jadi Allahu Akbar, bilanya kada pina ngalih jua, masih maandak niat ngalih banar ja maandaki hati lawan muntung baucap, hati bapandir tu ngalih, latih ja pian. Bilanya kena ada setan nang mengganggu di tangah perjalanan pian balatih tu, jangan terlalu diherani di si setannya nih. Jar si setan, salah niat pian tu masih, ulangi lagi, ulangi ja, ACC ja pian lawan setan dulu. Tapi kalau sudah disuruhnya maulangi sampai maniga kali, kada usah diumpati. Yakinakan hati ja pian bahwa niat pian tu pas sudah. Nya setan tu katuju banar. Kena keakhirannya bilanya pian katuju mandangarakan si setan tadi haratan takbir, ya akhirnya kena takbir pian tu kada mayu sakali bila sembahyang, unjat-unjatan. Karena iblis setan sudah kawa mamasuki. Jadi kalahakan iblis tadi itu. Bilanya dua kali itu kada apa-apa, was-was itu masih pian pakai aja. Bilanya menyuruh sampai ketiga kali jangan. Yakinkan aja bahwa itu sudah sah, sudah selesai. Karena pian latihan, latihan, latihan terbiasa aja sudah. Makin pendek lagi sudah takbiratul ihram itu kada berpanjang-panjang lagi. Nang cukup Allahu Akbar, sudah selesai. Masuk dah niat tuh. Nya setan memang kaya itu katuju banar mengganggu-ganggu. Mikrofon lah kena diulahnya rusak. Tuju banar tuh. Oh, bakal kami kasih dia. Kan itu. Wani pada nang tuha. Ayo ikam kalah. Nah, jadi nang itu niatnya andakannya di takbiratul ihram. Kalau nang lapas pertama di muka nang itu, itu sunnah. Pian handak balapas kah, handak kada kah, tapi ini fungsinya luar biasa jua lapas tuh. Nang usolli fardhu zuhri nang itu tuh luar biasa. Kenapa? Itu menentukan hati kita dulu sekira fokus. Lawan kawa mengontrol niat tadi tu perlu jua. Bila pian gawi nang itu pun kena dapat pahala sunnah. Pahala sunnah nang pian gawi-gawi di sembahyang itu kita menyempurnakan kewajiban-kewajiban rukun-rukun sembahyang nang kada sadar kita takurang menggawinya. Itu nang wajib menyempurnakan. Lewat 7. Maka hendaklah engkau sertakan niat itu daripada Allah hingga Akbar. Dan sunnah engkau angkatkan kedua tanganmu itu serta permulaan takbiratul ihram hingga berbetulan hujung jari kedua tanganmu itu dengan ujung kedua telingamu. Ini yang di kitab Hidayatus Salikin tu nang ini nang diambil, nang di bawah daun telinga. Jadi hujung ini bepintangan lawan di bawah daun telinga nih andakannya. Takbir pian jangan nang kini, jangan nang kaya ajan. Kalau ajan nang kini, ajan disunahkan nang kini. Ajan memang kaya itu. Tapi kalau takbiratul ihram ini ke sini, pian handak yang memakai yang kini silahkan. Atau pian handak memakai yang kini, yang penting pintangannya di bawah dedaunan telinga. Di bawah dedaunan telinga. Bila nang tadi kada kuasa sampai ke sini tadi, nang di sini aja dirasai di bawah telinga kada, di bawah daun telinga kada. Kalau ulun bahari kisahnya nang digatilakan teh. Tapi bilanya sudah terbiasa menggatil itu, kena sampai ke tuha menggatil terus ke daun telinga sembahyang, maulah takbiratul ihram karena terbiasa menggatil. Peguruan bahari menyuruh gatil di telinga nih jadi nyaman ja. Sekalinya banyak nang terbiasa menggatil telinga sembahyang. Serta permulaan takbiratul, maka engkau berbetulan hujung jari kedua tanganmu itu dengan hujung kedua telingamu. Nah, hujung jari dengan hujung telinga, dan berbetulan itu kedua tanganmu dengan telingamu yang di bawah. Setelah itu turunkan olehmu akan kedua tanganmu itu. Setelah itu maka angkat olehmu kedua tanganmu kepada dadamu, serta taruhkan telapak tanganmu yang kanan di atas belakang tangan yang kiri. Jadi angkatnya di sini, barnya di sini, maandak tangan kiri di bawah, tangan kanan di atas, bebuku lali nang ini, ini dibegenggam nang kaini. Dua, di sini satu, ini dua, di buku lalinya menggenggam, nang ini di sini. Jadi andakannya pas di bawah pusat, di atas pusat, di bawah dada. Jangan makai nang kini, mun pian kada tahu dalilnya kada usah memakai kaya itu. Jadi yang kini ja di bawah, di atas pusat, di bawah dada. Andakannya di tangah nang kini. Bila urang nang minta rela nang baisi parut pina taganal, nyaman banar maandaknya. Basandar aja lagi nah. Nah, ada nang memicik ke kawan. Bilanya parut pian pina ganal, nyaman banar santai maandak di sini. Nya di atas pusat, di bawah dada. Andak sini. Jadi nang ini, dua nang ini maingkut di sini. Dua maingkut, sabuting di sini, dua tu nang kini. Nah, nang kini. Maandaknya. Hujung dua jari nang ini, ya pintangan ulu hati. Pintangan ulu hati, hujung dua jari ini andakannya. Kalau ada jua orang memakai, ada yang ini ke sini, ada jua macam-macam. Ini cara aja, cuman bila pian handak sama lawan Rasulullah, nang banyak dipakai sidin nang kini. Ada jua yang julun nang kini, ada jua nang di dada. Kemudian yang nang kini, ada jua hadisnya ada nang itu, jadi kada kawa didustakan. Jadi nang di bawah telinga ni ada, yang bapintangan lawan dada ni ada, kena gugurnya ke sini. Kada baingkut pun pian sah jua sembahyang. Nang Allahu Akbar, bampar wara di higa kini anu, apa tuh? Tangan sah aja, karena itu kada rukun, tapi sunnah. Tapi bila pian melengkapi sunnahnya, bagus. Bagus banar sembahyang pian bila melengkapi sunnah. Nang itu kena nang menyempurnakan nang wajib-wajib. Jadi, Allahu Akbar. Kini. Kalau handak banu, yang kini jadinya lah. Kalau dikiasakan, ya jadi lafaz Allah nang jari kita lima ini jadinya. Nah, nang kini. Nah, ini haknya. Nah, itu maksudnya. Jadi Allah nang kaitu tuh. Sakira tangan kita baandak pun maingatakan nang dihadap ni kada urang, nang kita sembahyang ni kada mahadap manusia, nang kita sembahyang ni kada mahadap siapa-siapa. Jadi geraknya aja pun lafaz Allah ada taandak nang kaitu nah. Nang ini ni maunjuk ka ulu hati, sakira hati itu kada pina macam-macam sembahyang, kada maingat nang macam-macam tuh. Bila sudah tuntung gawian tuh jangan diingat dalam sembahyang, ngalih banar ja kada kawa, balatih, insya Allah kawa ja. Ulun pun ngalih jua sama ai jua. Maginnya bila pina didandaki masalah kah, haratan sembahyang tuh tetap dipikirakan banar tuh masalah tuh. Tapi apa tuh, besegera membulikakan perkara tuh, besegera. Bila kawa belelakas membulikakan, insya Allah betenang aja. Ngaran ujian hidup ai macam-macam. Siapa nang kadada dapat ujian, kada mungkin. Hidup pasti ada ujian tarus, tapi kena kalau sudah dapat ujian, tuntung selesai ujian tuh hanyar kena teputiki. Oh iih, Allah tuh sayang lawan ulun sekalinya lah. Jangan kaitu rata-rata. Kita kada terima lawan ujian tuh biasanya. Tapi kena sudah tuntung ujian hanyar kawa bapikir. Kaitu pang. Kita manusia, ilmu manusia ni babatas. Kada kawa malihat masa depan tuh nang kayapa. Kena sudah nang tuntung seberataan perkara hanyar teputiki, ih bagus jua. Kenapa aku sarak lawan biniku dahulu lah, jar. Ya sekalinya dapat nang bungas pulang teh. Nya nang kaitu ada ja nang baiknya. Kenapa aja lah. Insya Allah ada baiknya terus bagi kita banar ai kada baik. Biasanya kita ni menilai pasti kada baik. Ada ujian, kenapa jadi nang kini? Wadah aku kananya, gitu rata-rata. Tapi kena kalau sudah selesai ujian tuh, insya Allah hidup tuh lebih kayapa jar urang tuh lah. Kan beda lo pian lah, apa, hatinya orang nang hanyar kakanakan nang masih nang umur 20, 25 tuh, itu membara kalau kasarnya dititi urang aja harta sepeda motor manyasah sampai ke ulin, cuma disasahinya kada badaha lagi tuh. Tapi kalau kita nang sudah umur 40 tuh, biar 1000 kali mentiti masih kawa baingat hati nih. Nah, itu ketenangan hati itu biasanya bila kita banyak diandaki ujian Allah, itu kena mengebalkan hati kita. Nyaman sudah mamanunya, tapi asal kawa membulikakan tarus. Kaitu, basambung pulang. 14. Kita kada tapi lawas kada, setengah jam gini. Jam 10 pang sudah. Isya anu lambat banar pang lah. Isya nang disalahakan. Minta rela menyalahkan Isya, ya Allah, dosa sudah nang gitu lihat. Kada kerasaan muntung. Nah, jadi takbiratul ihram niatnya di dalam itu pian latih handak. Kalau selama ini masih berniat di luar takbiratul ihram, kita bujuri sama-sama. Jadi niat itu tuh diandakannya di Allahu Akbar, di dalam situ niatnya mandaknya di mana? Di dalam hati, kada dilapasakan. Kalau dilapasakan nyata kada kawa sudah. Pian lapas sudah Allahu Akbar. Nah, lapas Allahu Akbar tuh jua jangan sampai tepagat, tepotong kada boleh. Tepotong tuh maksudnya gini. Allah bar, itu kada kawa, kada sah takbiratul ihramnya. Itu rukun qauli takbiratul ihram tuh. Jadi sempurna bujur Allahu Akbar, sempurna nang kaitu. Jangan tepotong-potong, dipanjangi kada boleh, diputar pun kada boleh. Apa? Akbarullah misalnya itu kada boleh. Allahu Akbar. Pokoknya itu pang, jangan handak pina nang beulah macam-macam sorangan deh. Mun ada lo dulu nang di Jawa nang takbirnya bahasa Jawa kah takbirnya? Kim gitu, kada kawa, kadada dalil nang kawa mensahakan sumbahyang itu dengan bahasa nang lain. Bahasa Arab tu pang sudah. Bisa kah kada bisa kah, mau kada mau ai belajar. Allahu Akbar, arti Allahu Akbar itu Allah nang maha besar. Bila pian manyambat Allah maha besar tu, jangan di kepala pian membayangkan Allah itu gonol banar, kada. Kada kawa pian bayangkan Allah tu ganal banar, nang kaya apa garang Allah kada kawa bayangkan. Maksud Allahu Akbar itu Allah maha besar, berarti Allah kuasa segalanya, gitu aja sudah. Kada usah ngalih-ngalih pian mau menggambarakan lain. Bila kuasa segalanya tu, pahamnya tu sudah pian menjabarakannya. Allahu Akbar, Allah maha besar. Maha besar tu berarti kuasa dengan segala apapun. Itu maksud, jangan di kepala Allahu Akbar, oh, ganal banar Allah ni, kada. Akbar itu Allah maha nang besar, maha kuasa segalanya, sidin nang menguasai segalanya, nah gitu. Kemudian bilanya pian takbiratul ihram, tapi ulun sambat ni kan bisa meingatakan sembahyang tuh. Biasanya bila disambat lalu teingat aja. Ulun tuh setahun bahari imbah disambat paguruan itu tuh langsung meingatakan nang itu aja terus. Tersalah terus sembahyang. Disambat kan adalah ketika sudah tabungkar. Bilanya pian sumbahyang, dalam kepala pian, di hati pian, jangan handak maandak lafaz Allah itu di kepala pian. Nang pian sembah, nang pian sumbahyang lain lafaz Allah. Itu sekedar nama. Bila pian membayangkan lafaz Allah nang itu, pian tesembah tulisan, tulisan Allah nang itu. Jadi nang kaya apa caranya? Hilangkan nang ngarannya lafaz Allah itu tuh. Nang pian ambil Allahnya. Ini kena pasti teingat pian sembahyang ulun dulu gitu. Di Padang Pegunungan itu jadi mbah mana? Iyalah. Orang di kepala mbah Allahu Akbar nang ulun ingat Allah, Allahu itu aja lagi tulisannya. Bila pun taingat ngitu, pian bulikan dalam hati, ini nama Allah, salah satu nama Allah, kaitu aja. Kada menyembah ngitu, ingatakan, kada menyembah lapas ngitu, kada. Kena tersalah. Ataupun pian mahadap kiblat, mahadap kiblat, kada pian menyembah Ka'bah. Ingatakan, membayangkan bapajam misalnya, bapajam sembahyang makruh hukumnya lah. Bapajam pian sembahyang misalnya nang kaitu, nang pian ingatakan Ka'bah. Kada menyembah Ka'bah, kada. Itu posisinya sekira seberataan tuh satu tujuan Ka'bah nih itu tuh. Jadi jangan disalah padahakan bahwa kita ini menyembah Ka'bah, kada. Paham aja tuh, membulikakan tauhidnya lagi apa. Nah, jadi takbir kita tadi, niat nang itu tadi. Kemudian takbiratul ihramnya jangan sampai terpotong. Allahu Akbar. Kada boleh Allah bar atau Allahu Akbar, kada boleh, lain. Atau Allahu Akbar, kada boleh. Bar, sudah, jangan diperpanjangi. Atau Allahu Akbar. Pokoknya nang normal-normalnya tuh. Allahu Akbar, sudah selesai. Andakannya di dalam tadi itulah, di antara A sampai bar, di situ melatih niatnya. Latih aja terus. Anu, kalau ulun tuh menyaranakan mun pian handak melatih itu bawa sembahyang sunnah. Sunnah mutlak aja, latih terus itu mandak, anu, mandak niat. Karena kalau sembahyang lain insya Allah anu, bisa gitu nah. Nah, itu tadi andakannya. Jadi di sini, kemudian tangan kiri di bawah, tangan kanan di atas. Ibu jarinya nang kini mandak, nang ini dua nang kini. Jangan nang kini. Bingkut nang kini jangan. Ataupun nang kini, apalagi nang kini. Kaya urang kedinginan, jangan. Nang kini nah ya, sembahyang. Mending masih nang kada nang kini sama sekali, jadi nah andakannya nang kini. Kita nih bubuhan mazhab Syafi'i itu memakainya nang kaya itu. Kemudian setelah itu jar sidin baca doa iftitah. Ada hafal ai kalau insya Allah doa iftitah. Kalau misalnya belum hafal, bermula kena dihafali tunggal dikitan. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Ini kada panjang wa ana nih lah. Wa ana awwalul muslimin. Situ ada alif beterus gitu naknya. Itu kada panjang. Wa ana awwalul muslimin. Nah, itu takbir sesudah takbiratul ihram, begana setumat baca doa iftitah. Ini sunnah dibaca doa iftitah nih. Hukumnya sunnah lah, lain rukun. Jadi bila pian tatinggal doa iftitah, jangan pian padahkan kada sah sembahyang, sah sembahyang pian. Tapi paling bagus digawi sunnah itu. Di anu bisa kada kawa menggawi jadi tarawih ya. Tarawih memang nang diringkas tarawih nih. Ulun padahkan sekali lagi, tarawih itu diringkas si imam. Tapi kita ngarannya kada imam dia, bila tarawih itu kada menjelaskan pang awalnya lah. Maunya sebenarnya bagusnya kita ada model kaya malam pertama tarawih itu siapa yang memimpin imam, imamnya ini berdiri setumat mengisahkan kaya apa sembahyang tarawih itu, sekira paham jamaah nang kebetulan misalnya kada ingat lagi kah tarawih nang kaya apa, dijelasakan kenapa jadi tarawih itu singkat. Alasannya karena imam meringkas, nang sunnah-sunnah itu ditinggali si imam, nang digawi imam itu cuman kebanyakan nang rukun-rukunnya lagi. Nah, lalu ringkas berataan. Kenapa jadi sujudnya setumat banar? Kenapa jadi tahiyatnya setumat banar? Inya rukun-rukunnya lagi. Kalau kita kada tahu batas rukun, lalu kita rasa rukun berataan, rasa wajib sampai akhir. Sebenarnya ada batas rukun, ada sunnahnya. Nah, nang itu nang bila kita belajar pinandu, kawa kita mamilah kan akhirnya. Itu doa iftitah. Dan hendaklah engkau barangkan akan bacaanmu jika engkau sembahyang seorang. Oh, nyaringkan maksudnya barangkan. Maka hendaklah engkau nyaringkan akan bacaanmu jika engkau sembahyang seorang diri atau imam pada dua rakaat fardu subuh dan dua rakaat yang pertama pada maghrib dan dua rakaat yang pertama pada fardu isya. Nah, nang itu. Jar sidin nang ini, bila pian sembahyang sorangan pun bagus saja dinyaringi nang dua rakaat pertama nang dijahar tadi. Sembahyang nang dua rakaat nang jahar itu sembahyang subuh, sembahyang maghrib, lawan sembahyang isya, tapi nang di dua rakaat aja lah. Maghrib itu nang di dua rakaat pertama, rakaat kedua, ketiga terakhirnya tu sir aja lagi. Sir itu kadanya dalam hati kada membaca, tatap belapas di muntung membaca Fatihah, cuman sekadar mendengar telinga kita sorangan nang normal. Itu pasti ulun garis bawahi, talinga kita sendiri nang normal. Karena soalnya bila talinga kita ini kan ada nang kada normal gitu, nang pas karena kada kurang normal, nang kada tapi mendangar, jangan bakuciak membaca di tangah kawan, kasihan kawan kena. Telinga nang normal aja, Allahu Akbar kabira, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Kaitu aja membaca. Sorangan tu jar sidin sunahkan jua bajahar. Pian sembahyang di rumah sorangan misalnya. Jadi rakaat kedua, rakaat pertama, rakaat kedua tu nyaring aja baca Fatihah jua. Biar dalam hati pian begretek, ada kawan pas lewat, nah kawan mendangar, pas sorang nyaring, nah, haru disanggap kawan ria nih kena, biar aja, papa. Sekali ngitu biar ha dulu pian merasa ria, latih aja terus. Kenanya hilang aja nang ngaran ria-ria tu, kada papa lagi sudah. Awal-awal tu pasti nang kaitu rata-rata. Kaya misalnya buhan kita nih lah hanyar pemulaan menyair, nang bubuhan ngini misalnya hanyar pemulaan mencatuk tarabang di tangah urang banyak misalnya, itu pasti grogi, mode kaya ada rasa dilitihi urang aja tarus ngitu tuh nah. Nya nang kaitu memang dasarnya awal-awal. Makanya dilatih, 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 dilatih tarus. Apa semalam? Paksalah diri untuk kebaikan menuju surga, itu lebih baik daripada pian sukarela masuk neraka. Oh my, kata-kata. Asik banar. Nah, itu lalu diulah di apa, di TikTok apa, jedak-jeduk aja jadinya. Jedak-jeduk. Bujur jua tuh, pian. Baik kita bepaksa diri gasan kebaikan daripada sukarela masuk neraka. Sukarela masuk neraka, nyaman pang masuk neraka tuh. Apa ya, tanpa biaya, mahal rasanya mun masuk neraka tuh lah. Naik diskotik bayar, anu bebinian bayar, nang di Sudimampir itu 300-an harganya, itu gin bebaya kawa dilihat muha gitu misalnya. Amun nang tebagus tuh 500 biasanya. Ulun jadi wani menyambat nang itu karena ada urangnya nang bekisah lawan ulun. Bekisah sorangan urangnya, handak menyambat urangnya kena kalau supan sampai ke dahi-dahi. Jadi kada usah disambat nang itu nah, ada urangnya nang bekisah sorangan. Amun pian handak nang tabagus guru ai jar, 500 tuh jar. Nyaman aja tuh dilihat jar sidin. Oh gitu. Oh iya kah, nyaman. Tapi itu Sudimampir tuh beres sudah dapatnya mau mencek. Kada kawa, kada kawa, kada kawa. Hilang ini. Narik ke kantor, soalnya di kantor gratis lah. Subhanallah, kada bagayaan. Padahal nang setampik tuara lah. Satumat pian, 15 menit paling. Imbahnya kena di neraka. Ya Allah. Dicucuk kemaluan kita tuh. Mulai kemaluan kita sampai ke muntung dicucuk pakai tombak nang panas membara. Zina. Nyamannya 10 menit, nyamannya 15 menit. Kada gampangan. Tapi ngarannya nafsu menguasai kita, ya gitu. Nya kada tahu pang ya. Tahu banar di harga di Sudimampir ja 300 lawan 500. Ulun ada kisah pang masalah Sudimampir nih. Dahulu ada nang ketika sudah baanggaran handak naik di sepeda motor nih, bebiniannya, "Bismillahirrahmanirrahim." Benaik sidin menuju ke hotel tadi, membaca bismillah. Ulun ni takajut mendangar bismillah. Kawanan nang lain tuh mendangar bismillah tuh tetawaan. Ulun takajut mendangar sidin bebismillah. Kita nang kisah alim, nang kita di majelis tarus nang ini, amun memulai perkara bebismillah, sidin tahu aja bahwa nang itu perkaranya haram, tapi masih kawa beingat bismillahnya tuh. Nang kita nang duduk di sini pina iya lo berataan, suah lah nang setiap naik kendaraan bismillahirrahmanirrahim, bisa banyak tatinggal tuh. Haratan begawian untuk mulai bismillahirrahmanirrahim. Haratan apa-apa bismillahirrahmanirrahim. Sidin gawian nang kada halal kawa bismillahirrahmanirrahim. Kawan tuh menagur, "Hai, olah ja bismillah." Kada salah lo aja. Bujur jua pun kada salah. Nya nang kini, ketika sidin membaca bismillah tadi, itu ada hitungannya gasan sidin. Tapi ketika sidin buat dosa, ada pulang hitungannya dosa itu. Dosa lawan pahala nang segala kebaikan itu kada bercampur. Bila pian berbuat kebaikan, ada andakannya di kebaikan. Bila pian berbuat dosa, ada andakannya di dosa. Bila pian maulah dosa ganal, syaratnya tobat. Bila bersangkutan lawan manusia, syaratnya minta ampun lawan manusia. Hanyar bertobat lawan Allah. Nah, itu nang ngalihnya dosa lawan manusia teh. Paling ngalih dosa lawan manusia. Itu pang jar ulun kenapa jadi muntung kita nih bahaya. Ketika kita menemani kekawanan, kawanan kada ridha dunia akhirat, sakit am kita. Nang kada kita minta halal lawan sidin kena, hanyar. Itu nang bahayanya. Tapi kalau kita cuman dosa lawan Allah, taubat, syarat taubat semalam sudah pinandu pian, beniat kada handak maulangi lagi, baistighfar luar dalam, manyasal di hati, di luar istighfar, di dalam hati istighfar, kada handak lagi maulangi, lawan manjauhakan seberataan apa-apa nang cagaran maulah itu datang lagi gitu nah. Jauhi itu nang seberataan itu. Intinya tuh jangan diulangi lagi. Tapi pulang semalam padahkan, ketika pian kena tajerumus pulang lawan dosa maksiat nang itu, jangan supan minta maaf lawan Allah. Jangan pian minder minta maaf lawan, istighfar pulang lawan Allah. Kenapa? Dalilnya Allah itu Maha Pengampun. Handak dosa sagunung anak nang kaya apa haja pian bisi dosa, kecil bagi Allah handak mamaafakan. Tapi bila pian minta maaf lawan manusia, dosa seujung kuku haja bisa ngalih manusia mamaafakan. Itu nyamannya lawan Allah itu tuh. Jadi jangan handak putus asa lawan rahmat Allah. Sudah, innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah adalah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Itu sudah berikit sudah tuh pian. Bila baulah dosa, istighfar. Baulah dosa, istighfar. Baulah dosa, istighfar. Disambat kekawanan, tobat sambal kah kada apa-apa, istighfar tarus. Niat hati mudahan kada lagi, mudahan kali tagawi pulang, istighfar pulang. Ulun sambatakan tadi, satu saat di istighfar pian tuh kena nyaman, ada satu kena nang maulah pian kada lagi handak menggawi maksiat tuh. Kaitu biasanya. Jadi jangan handak putus asa lawan rahmat Allah, jangan. Jangan parasa pian, aku nih ganal banar dosa. Bagus pian meratapi dosa, tapi jangan sampai pian putus asa. Kada boleh putus asa. Tetap pian harus semangat lawan Allah itu tuh. Husnuzon kah? Baik sangka lawan Allah. Tapi dosa tetap pian ratapi, dosa tetap pian sesali, tapi jangan putus asa lawan rahmat Allah nah kaitu. Nah, tikas itu gin dulu. Sudah jam 11 lewat 30. Setengah jam cukup sudah. Jadi, malam ini dapatnya niat. Niat itu mandak di Allahu Akbar. Kalimat Allahu Akbarnya jangan sampai pian paling-paling. Nang mana nang handap-handap, nang mana nang panjang-panjang. Hurufnya samaakan lawan nang ada huruf itu bunyinya. Kemudian maandak Allahu Akbar, di situ niatnya diandak dalam hati, jangan pian lapasakan. Berbarengan lawan maangkat tangan. Andakan tangan pintangannya menurut Hidayatus Salikin ini di bawah daun telinga, kemudian turunnya tadi di atas pusat, di bawah dada. Andakan tangannya nang gini. Nah, andakannya tangannya nang gitu di tangah-tangah nang gini. Sudah selesai. Allahu Akbar. Ini sama bar, baandak di sini. Nah, itu dapat situ. Lawan baca doa iftitah. Kalau pian kawa membaca doa iftitah ini bagus banar. Ada fungsinya, faedahnya gitu. Tapi pian kada usah mencari faedahnya, baca aja, dapat itu faedahnya kena. Ketika situ, wallahu a'lam bishawab. Ulun minta halal, minta ridho kalau ulun ada salah. Mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita selalu dipandang oleh Rasulullah sebagai umat sidin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'dihim tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah. Nasi dalam kah? Langsung bakawan ada sendok. Ada sendok lah kada kah? Amun anu basuh tangan. والحال أنت عني تشتكي.